Ba umongameli okhoyo uba ubefundisi umama ungumfundisi ubawo babangeli ubawo uMagosa ubawo bashumayeli ubawo madodana bonke mama mongamelikazi mama uvice omama nomama bonke umama uBhayibheli mama uvice wamantombazana nosisi abangamantombazana bonke ubrother Vice weWesley Guild Wesley Guild yonke one heart One way, one heart. nawo wonke nokhoyo apha ebusuku nje lo mfeli nomvukelwa ngokuyesu ngeshekama molweni bawumongameli iza apha thukiwe hayi madoda thunywa ngababamba la okokuba mandisondeze kuwe ababawo babi hayi man sihambile ebudeni bonyaka Oh yeah. sakhangela iquantity Alright, good. sakhangela nequality Okay. hayi madoda Alright. simane sivuma umbongo othi imfazwe ilizwe lifile kanti apha ekuvumeni kwethu simane bawumongameli siphelekwa ngamazwi Oh, madoda. athi ukuvuna kuninzi kodwa kunqaba abavuni baze ababawo bawumongameli bacothelwa imessage besimane sikho bashiya iminatha yabo bawumongameli balandela bangena endimeni hayi madoda ndithe ke bawumongameli siye sakhangela iquantity sathi sifuna nequality beza nazo ababawo kungoko ndibasondeza kuwe isithi bayiquality bawumongameli hayi madoda Otrene mas, madoda. bayiquality bawumongameli baphekiwe kwaye bavuthiwe zonke izigaba zomanyano bazihambile How serious? baqala esebeni Ntoni? Bomongameli. banyuka bazapha eseketheni Wasebenza. ba-asesiwe lisebe Hey. babona into yokokuba bayiquality bagqithisele eseketheni abefika eseketheni bawumongameli ba-aseswa isekethe yabafumana into yokokuba indeed bayiquality kwanyanzeleka into yokokuba sekuthathwa isigqibo esithi bonke abayiquality funeke banyuselwe ngakuwe ukuze bawumongameli ubombeze baye banyamezela kungekho lula ngoba kaloku banenjongo yokuba babe yiquality ndibazisa kuwe ke nkosi yam ndithunywa lolu manyano loba umadodana amagama abo
ubawo uyandisa nyathi uthe zinzi pha Hayi man. ejiji Kakuhle. Yeah. Kakuhle. na society yase Crossroad akahambi yedwa Baba na kwakhe. bawumongameli apecaleni kwakhe ukuba akhona Qobongwane inene ukula society yaseNomzamo ndiceliwe ke baba umongameli ba ndizobacelela above all wangicela ukuba uvice okokuba ndibe jack of all trades Yeah. ndibacelela ba umongameli ndiphethe ezimpahla zimpahla zabantu abayiquality Yeah. kodwa siphawule into yokokuba besenziwa kweli lizwe sisenziwa ngumzali weli lizwe Yeah. naye ebenamaxesha ohexa alibali into yokokuba I know. wenza impahla zabantu abayiquality yiyo loo nto ndizisondeza kuwe bawumongameli Yeah. okokuba ubombese ngazo naba ke nkosi yam silumanyano loba madodana sonke Yeah. siyangqina into yokokuba asinamathandabuzo ngakuko To siyangqina into yokokuba nkosi yam bakulungela into yokokuba nabo bangangena endimeni ahlaselwe. bangene kwizitrato zalapha eKapa beyoxelela abantu ngento uThixo ababonise yona yaze yenza into yokokuba basondele apha emanyanweni Oh, yamazi uThixo. Hey. ndisondeza kuwe ke ngokuzithoba nkosi yam ndithunywa lolu manyano Ewe man. ndisithi bawumthimkhulu bawurhadele Hayi madoda. siyacela sizithoba silolu manyano sisithi nceda nkosi yam usambesele aba baba ngamadoda sibasondeza kuwe uKristu Inkosi ejordane Baba. sosa izo ikoza
sivule ispace otata babhekele ngapha aba babili bame ngapha sizole kuze omama